Í upphafi hvers kafla í bókinni er það sem að kallast Learning Objectives eða námsmarkmið. Ég hvetja ykkur til þess að lesa það og pæli hvað er verið að segja þar. Ekki bara hlaupi yfir þetta, þess að það getur verið mjög gott áður en við lesum efni að vita hvert markmiðið með efni er. Þá er maður meira meðtækilegur við lesturinn. Í kafla 2 þá er fjallað ýmislegt sem að ég meðal annars ætla hluti að kafla 2 verður ekki til prófs. Sem dæmi um það sem er ekki til prófs eru myndagerð að gera tölfræðilega myndir en í bókinni er ágætis atrið sem farið er í varandi myndagerð. Það er mikilvægt en og ég vil gjarnan að þið lesið eitthvað til um gerð mynda. Ég ætla ekki að fara í það í fyrirlestrinum í þessari upptöku og þetta verður ekki til prófs. En ég ætla þó aðeins að fjalla um sem sagt svona grunn hugmyndunar í töflu og myndum. Í lok kafla 2 vil ég að nemendur að við getum útskýrt mikilvægi lýsandi tölfræði við birtingu gagna, útskýrt hvernig tölfræði gerir gögn skiljanleg, geti reiknað og túlkað prósentur, hlutföll sem þýðing á enska orðinu proportions, hlutfallstölur, ratios, tíðni eða rate og prósentuaukningu eða percent change. Þegar við fjöllum þessi hugtök þá rifjast það upp að íslensk tunga er ekkert alltaf mjög nákvæm í notkun á orðum fyrir tölur eins og þessar. Að ratios og proportions eru stundum hvoru tveggja þýtt sem hlutföll. Til þess að aðgreina þetta í umfjölluninni þá nota ég hugtakið hlutfallstala fyrir ensku orðið ratio. Ratios. Rates, tíðni eins og dánartíðni, afbrotatíðni, fæðingartíðni. Sem sagt, orðið tíðni er hér notað sem þýðing á orðinu rates eða rate. En það er stundum notað í annars konar merkingu í íslenskri tungu þar sem að tíðni er bara notað í fjöldatölur. Fjöldatala þar sem ekki er deilt með til dæmis mannfjölda. Bara hver er tíðni fæðinga á Íslandi, þá er hægt að segja 4.400 fæðingar á tilteknu ári. En tíðni fæðinga tíðni er þá yfirleitt búið að deila með mannfjölda eða fjölda kvenna og barnsburðaraldri aldrei eitthvað slíkt. Þannig að í þessu námskeiði þá þýðir tíðni rates en ég tala þá um fjöldi eða fjöldatölur þegar við erum bara að tala um óstaðalega fjöldatölur. Prósentuaukning eða percent change er breyting á prósentu frá einu tímapunkti til annars og það er mjög mikilvægt að reikna það rétt frá grunni og að túlkunin sé í lagi. Ég myndi gjarnan vilja að í lok þessa kafla þá skiljiði gildi þess að setja gögn fram í töflu og eða mynd og svo ætlum við að búa til tíðnitöflu fyrir mismunandi breytur. Í kaflanum er fjallað um á svolítið flókin hátt hvernig er þetta búið til tíðnitöflur fyrir þessum samsett gildi svo aldursbil eru sett í ákveðin gildi. Ég fer mjög lítið í það og ætla ekki að prófa úr sem sagt gerð á fjölda á tíðnitöflum eða töflugerð, nema auðvitað náttúrulega er töflugerð í SPSS hluti efnið þar og það gæti verið prófspurningum um það. Megin markmið með lýsandi tölfræði
er að taka saman gagnasett eða gögn og lýsa þeim á einfaldan hátt þannig að við sjálf sem eru að vinna með gögnin og aðrir skilji og fái upplýsingar um gögnin án þess að þurfa að skoða hvert einasta gildi í gagnasettinu. Niðurstöður rannsókna, þær tala ekki sjálfar, það er ekkit nóg að segja bara meðaltalið er 5, heldur þurfum við að túlka það og setja það í samhengi. Þannig að það er hluti af því sem við erum að fjalla í þessum kafla. Það er að reikna þessa grunn einföldu lýsandi tölfræði aðgerðir og að geta tekið þá niðurstöðuna og fjallað það í setningu þannig að merkingi komi fram. Í því sambandi þá vil ég benda á að prófsvör sem að segja svarið í setningu fá jafnan fleiri stig heldur en bara ef við skrifum 50. Ég vil að þið taki svarið og segi svarið með setningu. Segjum að við værum með 5.000 manna úrtak 5.000 karlmanna og launin þeirra í 1.000 króna. Þetta er tilbúin gögn sem ég bjóð til þess að rifja upp R-forritið. Setti saman ýmis nöfn. Viktor Þorvarðarsson er með 445.000. Benedikt Jósefsson er með 505.000 mánaðalaun. Þetta eru laun, sýnir ykkur bara laun allra. Þannig er Einar Árnason með 278.000, Erlendur Jóhannesson með 404.000 og svo sjáum við laun allra hérna. Þannig að ef þið spyrir mig hver er laun Íslendinga og ég segi að þetta var í úrtak fyrir karlmenn, þá er þið búin að sjá hvernig laun Íslendinga dreifast. Auðvitað höfum við áhuga á laun kvenna, hérna Hlíf Þuríður Jónasdóttir með 351.000 og allar hinnar 4.999 konar. Þar eru eins og við sjáum með mismunandi tekjur. Þetta hjálpar ekki rosalega mikið að fá tilfinningu eða fá skilning á launadreifingu karla og kvenna. Við beitum sem sagt lýsandi tölfræði til að skilja betur launadreifingu karla og kvenna eins og þau birtast í þessu gagnasafni. Við getum auðvitað kalla fram einhvers konar meðaltal. Við sjáum að meðallaun karla í þessi tilbúin úrtaki eru 400.273 hettir og meðallaun kvenna eru 339.700. Þarna erum við að beita lýsandi tölfræði til þess að einfalda framsetningu á þessum gögnum. Það hjálpar engum að ekki lesanda fræðigreinar eða rannsóknarniðurstaða að birta laun allra 10.000 einstaklinga í þessu tilbúna úrtaki. Þannig að þegar við spyrjum hvað hefur hinn dæmigerði karlmaður á Íslandi há laun, þá gætu við svarað því með því að reikna meðaltal, ef að meðaltal er við hæfi. Og á sama hátt getum við spurt hvað hefur dæmigerð íslensk kona í laun og ef að þetta væri alvöru úrtak, þá myndum við geta reikna það út frá þessu. Þetta er skýrt dæmi þá hvernig við getum notað lýsandi tölfræði meðaltal í þessu tilfelli til að draga saman og einfalda framsetningu gagna. Ég ætla að taka annað dæmi. Já, tökum dæmi. Árið 2009, janúar 2009, þá voru 4.454 karlkyns nemendur við Háskóla Íslands. Rétt rúmum 3 árum síðar, 20. februar 2012, þá eru karlkyns nemendur orðnir 5.087. Ef við höfum áhuga að vita hvort að karlkyns nemendur fjölgi hlutfallslega, þá eru þessar tölur í sjálfum sér þó að séu einar sér ágætar, það segja okkur það að karlkyns nemendum hefur fjölgað,
En það segja okkur ekki hvort að karlkynsnemendum hefur fjölgað hlutfallslega. Því að nemendum í Háskóla Íslands á sama tíma fjölgaði úr 13.640 í 14.552. Þannig að til þess að bera saman þessar tvær tölur þá þurfum að breyta þessu í prósentutölur. Já, ég byrjum á formúlu 2.1. Prósenta er, og ég legg áherslu að við fylgjumst með hvaða tákn við erum að nota. Og í þessari bók þá kemur þetta F í þetta er F nota mjög víða en F í formúlun stendur oftast fyrir frequency or the number of cases in any category. Þetta er satt fjöldi í einhverjum hóp. Það getur verið fjöldi karla, þá fjöldi einstaklinga við hópnum karlar. En hins vegar það er the number of cases in all categories eða heildarfjöldi nefnda eða heildarfjöldi í öllum hópum. Til þess að breyta fjöldatölum í prósentu þá tökum við fjölda í hóp deilt með heildarfjölda á margföldu með 100. Tökum dæmið karla í Háskóla Íslands árið 2009 4454 4454 deilt með 13.664. Þá er þetta hérna F og þetta hérna er N. Fjöldi einstaklinga í tilgreindum hóp, það eru fjöldi karla. Sjáum, þetta er alls fjöldi karla í Háskóla Íslands og heildarfjöldi nemanda er þá N. 13.640 13.640 Við byrjum á að reikna út úr þessu og þegar þetta er komið inn í reiknivélina þá er þetta 0.326654. Þannig að við getum sagt að hlutfall karla í Háskóla Íslands er 0.32654. Hins vegar er okkur mun tamara að fjalla hlutfall. Oft er okkur tamara að fjalla hlutfall í prósentum. Þannig að til þess að breyta þessi prósentu þá margföldum við 100 og þá fáum við 32.654. Þannig að við getum sagt og við námundum þetta í 32, hérna við erum þá komum við 32.654% og ef við námundum þetta í einn aukastaf þá er þetta 32.7%. Þannig að við getum sagt að árið 2009 hafið 32.7% nemenda við Háskóla Íslands verið karlar. Skoðum nú rúm 3 árum síðar, 2012, þá voru 5.087 karlkynsnemendur við Háskóla Íslands og af 14.502. Þannig að við hérna, breytum þessi prósentu líka þá erum við með 5.087. Þetta er þá F hérna deilt með N sem er heildarfjöldin 14.552 og það er 0.3459 sjö
eða 34,957% og ef við ætlum að hækka þetta upp í námunda þetta við einn aukastaf þá skoðum við það sem hægra megin hérna við níu og ef það fimm og hærra þá hækkum við níu upp og þá verður þetta í aftur og eða það byrja aftur 35,0% eftir að búa að námunda í einn aukastaf. Við sjáum það að á þessum árum þá ekki aðeins fjölgun karlkynsnemanda við Háskóla Íslands heldur er líka eru þeir hlutfærslega fleiri árið 2012 heldur en voru 2009. Þær upplýsingar eru viðbótar upplýsingar við það að skoða aðeins fjölda nemanda. Þannig að við erum að bæði við erum að breyta við erum að breyta fjöldatölum í prósentutölur sem að auðveldar okkur þá samanburð. Þetta tölur að 35,0. Þarna erum við búin að setja þetta aðeins skipular hérna með prósentumerki tvítekkið því að ekki þurfti að hafa bæði hér og hér en þá erum við búin að setja þetta upp í svona skipular aðeins skipular hátt. Þarna kemur við sögu prósentan og hlutfall. Karlar sem hlutfalla heild er F deilt með N 4454 deilt með 13640 það hlutfall er hér, þetta er hlutfall við breytum hlutfall í prósentum með því að margfalda með 100 og þá setjum við prósentumerki prósenta þegar við sjáum prósentu þá er oft prósentan að gefa til kynna við sem að tala hlutfall af heilt 0,5 þetta Þetta er ekki endilega að vísa í hlutfalla heild en 50% er með tilvísinu það að líklega erum að tala einhvern hlutfall hlut og einhvern heild þegar við reiknum prósentur þá vil ég meina að við eigum aldrei að gera það blint við eigum aldrei að setja inn í þessa formúlu án að spá í hvað þetta er hugsum alltaf hver er hlutin og hver er heildin af því að hlutin og heildin er eitthvað sem að fer með okkur inn í túlkun þegar við segjum hérna að árið 2009 voru 32,7% nemenda af Háskóla Íslands karlar þá erum við búin að tilgreina í þessari setningu hlutfallið eða 32,7% sem er önnur framsetning á hlutfaldi heldur en er hér við erum búin að segja 32,7% nemenda við Háskóla Íslands það er heildin eru karlkyns það er hluti þannig að við erum búin að tilgreina í setningunni hlutan og heildina hlutan og heildina við þurfum að vita hlutan og heildina þegar við erum að reikna og þegar við túlkum það og segjum frá því ef ég myndi spyrja ykkur út frá þessum tölum hversu stór hluti nefnda Háskóla Íslands á 2009 ef við myndum verðum slíka spurningu á prófi þá myndi ég vilja að þið myndi svara með setningu ekki bara 0,32654 því að þá sé ég ekki hvort þið sé að skilja spurninguna og skilja svarið eða setja svarið fram á skilmerkilegan hátt Ég ætla að taka annað dæmi upp úr kærslubókinni, tabla 2.2 og ég ætla að sýna ykkur hvernig við getum mögulega tekið þessi dæmi og gertu svona áhugaverðari þegar stundum eru þessi dæmi þess eðlis að innihaldið er ekkert opaslega skemmtilegt þannig að við getum alveg og mjög auðvöldan hátt þar er fjallaðin tvo háskóla eða hérna college college A, college B við skulum bara segja við höfum áhuga á tónlist þannig að við þetta sko tónlistar skóli við bara breytum þessu við höfum allar tölur eins
Tólestaskóli snillingana. Og tónlistar sem kallað stóri tónlistaskólin. Það er kennt á fjögur hljóðfæri í þessum tónlistaskólum. Gítar, píanó, fiðla og trompet. Notum töluna beint úr dæminu af því þá getum við skoða hvort að svörin okkar séu rétt með bókina. 137 93 og stóri tónlistarskólinn, þá erum við 3120 nemendur sem eru að læra á gítar, 2799 284 sem spila og læra á fiðlu og 2176 sem er að læra trompet. Ef að við sem áhuga fólk um tónlistakennslu eftir skólum höfum áhuga að sjá hvernig hlutfallsleg skipting, hvernig eru nemendur í tónlistarskóla snillingana að velja sér öðru sér hljóðfæri heldur en í tónlistarskóla, stóra tónlistarskólanum, þá er mjög erfitt að bera þetta saman vegna þess að við erum með, hérna, erum með 1415 nemendur en hér erum 9979, þannig að við getum sagt, jú, það eru 103 sem læra á gítar í tónlistarskóla snillingana en 3120 sem læra á gítar í stóra tónlistarskólanum, og þá er ekkert augljóst hvort að sko gítar sé vinsælli í tónlistarskóla snillingana eða í heldur en í stóra tónlistarskólanum. En það sem við gerum, við breytum þessi prósentur, þá er mikið auðveldara að bera saman þessi hérna 24, þessi hlutföll. 103 deilt með 415 er 24,82. Og svo sjáum við hérna 31, nú er ég komin í töflu 23 að blaðsíðu 24, 31,27, 28,05, 18,88% og 21,81%. Bókin setur þetta upp sem tvo college eða tvo háskóla eða, já, og fjölda nemenda sem eru í business, natural science, social science og humanities. Við erum að breyta þessi tvo tónlistarskóla sem er bara sýni ykkur hvernig við getum gert þessi dæmi skemmtilegri með því að breyta þessu að okkar áhugasviði. Samtals eru 100% nemenda í þessum tónlistarskóla snillinga í einhverja þessum fjórum hérna á einhverjum að læra á einhverjum þessum fjórum hljóðfæri og 100% hér. Reynda kemur ljós að það er 100,01%. En þetta er vegna þess að það er námunda hér upp eða niður í annan aukastaf. Það verður oft til þess að það verður svona annarkvæmt vanta 0,01% eða 0,01% ofviki. Við skoðum það í síðasta fyrirlestri. Með því að breyta þessum fylgdartölum í prósentu þá eigum við auðveldar með að bera saman skiptingu á hljóðfæri í þessum tveimur tónlistarskólum sem eru mjög misjafnir af stærð. Þannig að þarna sjáum við greinileg hvernig hérna prósentan hjálpar okkur að lesa gögnum. Við sjáum að gítarinn er mun vinsælli í stóra tónlistarskólanum. Það er 31,27% nemanda sem að velja gítar þar en annars 24,82% í tónlistarskóla snillingana. Á móti kemur að fiðlan er vinsælli í tónlistarskóla snillingana, 137
nemendur eða 33% þeirra velja fiðlu meðan það bara 18,9% nemenda í stóra tónlistarskólanum sem að læra á fiðlu. Hún takið eftir að ég námunda grint þegar ég er að fjalla þetta en þegar ég er að reikna þetta út þá hef ég meiri nákvæmni. Við getum sagt það byrð þriði hver nemandi í tónlistarskóla snillingana lærir á fiðlu. Það bil 33,3% væri þriðungur 33,1% er nægilega nála þriðungi þegar við erum almennt að tala þetta okkur að milli við fjöldlegaðum sem sagt, það þannig að við erum búin að nota formúlu 2.1 til þess að rekna prósentu og ef við skoðum svo aftur formúlu næstu formúlu sem er formúla 2.2 2.2 að blaðsýðu 24 þá fyrir hlutfall eða portion það er jafnt og fjöldi f, sama f og áðan og deilt með n f fjöldi í hóp í tilteknum hóp en heildarfjöldi þetta er raun og veru þetta er sömu táknin og við notum þess að reikna prósentu prósenta er hlutfall margfalda með 100 þannig að við erum raun og veru bara að breyta einingun með þessi prósentu og við erum að gefa skýna við sem að tala hlutfall af einhver heild Íslenska tungumálið er ekki alveg nægilega skýrt hvað mér finnst að mínum mati notkun á eða hvernig við notum tungumálið allir heldur á ýmis hugtök í reikningi og í tölfræði orðið hlutfall þessi þýðing á orðinu proportion er í sjálfum sér í góðu lagi en það er til annað hugtak á ensku sem að heitir ratio það ensku hugtaki ratio er oft þýtt líka sem hlutfall en við ætlum að halda þessu aðgreindu þannig að nota aðra þýðingu sem er hlutfallstala ratio er jafnt á F1 þá setjum við hérna 1 fyrir neðan F til þess að aðgreina að þetta er fjöldi í hóp fyrri hópnum og þetta er fjöldi í seinna hóp þannig verðum að bera saman þetta er ekki hluti af einhverju heild þetta er hlut fjöldi í einum hóp deilt með fjölda í öðrum hóp við megum ekki breyta ratio í prósentu tökum aftur dæmið fjölda nemenda eftir kyni ef við skoðum eingöngu félagsvísindasvið árið 2009 þá erum við með þar þá erum við með þar 1722 karla og 3076 konur ef við getum skoðað þetta sem einhvers konar kynja hlutfallstölu oft heyrum við hugtaki kynja hlutfall en við ætlum að nota orðið hlutfallstölu til þess að aðgreina ratio frá proportion við sjáum að munurinn felst í því að við erum með fjölda í einum hóp deilt með fjölda í öðrum hóp fyrir í ratio hlutfallstölu en þegar við erum að tala proportion þá erum við að tala fjölda í hóp deilt með heildarfjölda þannig að þetta er hluti og þetta er heild karlar sem hluti af öllum nemendum í félagsvísinda sviði árið 2009 ef við segjum að F1 sé fjöldi karla 1722 deilt með
F2, það er fjöldi kvenna, fjöldi í hóp 2 3076 það hefur skapast ákveðin venja að karlar eru í hóp 1 og karlkonur í hópi 2 ég og mjög oft spurður að því af hverju er karlar nummer 1 en konur nummer 2 af hverju er það ekki öfugt það er tvær mögulega skýringar á því ég veit ekki hvort það er rétt svo fyrri segir að karlar komu alltaf undan konum og svo seinni segir að karlar eru alltaf helmingi minna virðið en konur þetta er auðvitað sett fram í gríni en það raun og verið skiptir ekki máli þetta er bara tvær tölur, einn og tveir sem að við getum við eigum ekki að túlka að þetta sé eitthvað hérna tveir sé tvöfalt hærri en einn eða tveir kemur eftir einum þetta er bara tvær ólíka tölur þannig við getum sett okkur það þá hérna og getum deilt kynjamun á öðrum fórsetum með því hvaða númverði fá í einhverju flokkakerfi Í þessu tilfelli þá erum við með 1722 karla á hverja 3076 konur og þetta, þessi hlutfallstala er 0,5598 Við getum sagt að fyrir hverja eina konu á félagsvísindasviði þá eru 0,56 karlar Þannig getum við túlkað þetta. Hlutfallstalan, við hefðum alveg geta sett hana fram öðruvísi. Við hefðum geta sagt, við ætlum að, ef við hefðum valið númerin öðruvísi, eða sagt að, ég ætla að halda mig áfram við það konur sé henni frá ofan, 3076, deilt með 1722, það er ekkert sem að útloka það fyrirfram að við gerum þetta svona. Þetta er bara einn hópur, fjöldi í einum hóp, deilt með fjölda í öðrum hóp. Þá erum við með, fáum við alltaf aðra tölu, 3076, deilt með 1722, sem er jafnt á 1,786, þá myndum við segja að það væri 1,78 eða 1,8 konur á hvern einn karl í félagsvísinda, á félagsvísinda sviði í Háskóla Íslands árið 2009. Það sem er stundum gert við þessar hlutfallstölur er að það eru margfaldaðar með einhverri tölu sem að geti verið við getum margfaldað með 100, getum margfaldað með 1000 þetta er stundum gert þá myndum við segja að það væri 55,98 karlar á hverja 100 konur á félagsvísindasviði í Háskóla Íslands 2009 þá erum við búin að það er auðveldar að tala heila karla staðin fyrir að vera að tala eitthvað rúmlega hálfan karla hverja eina konu og það er okkur tamara að tala fjölda einstaklinga en ekki hérna ekki hluta þannig við gætum sagt þess vegna 56 karlar á hverja 100 konur það er nægilega nákvæmt til þess að duga í samtali kynja hlutfallstölur þetta margfaldað með 100 það er valkvætt við getum breytt þessu með þeim margfaldað með 100 þetta er ekki með því að margfaldað með 100 þá erum við ekki að breyta þessu prósentu við getum ekki sagt eitthvað 55 eða 56% karlar það er ekki rétt því að prósenta er með tilvísun í það að sé hlut fjöldi af hlut af einhverju heild þessi hérna tala 3076 er ekki heild þetta er annar fjöldi sjáum að þessar þrjár tölur hérna 0,55 eða 0,56 karlar á hverja eina konu í félagsvísindasviði er það sama að segja
55,98 eða 56 kallar á hverja 100 konur. Þetta er nákvæmlega sömu upplýsingarnar sett fram á annan hátt og þriðja framsetningin er að segja að það sé 1,78 konur á hvern einn karl í félagsvísindasviði. Eða ef við margföldum með 100, þeir segja 178,6 konur á hverja 100 karla. Þessi hlutfallstala, hún er mörguleiti, hún er með svipaðar upplýsingar og við sömu upplýsingar en sett fram á annan hátt eins og er sett fram í hlutfalli. Ef við viljum vita hversu stór hlutfall nemenda á félagsvísindasviði þetta ár eru karlar, þá þurfum við að gera 1722 deilt með heildin er þá 1722, það er karlanir, plus 3076 sem er konnar. Og já, 1722 deilt með heildinni er ég aftur 0,358899. Þannig við getum sagt að 35,9% nemenda á félagsvísindasviði Háskóla Íslands árið 2009 voru karlar. Þannig að þá verðum við að setja þessar upplýsingar á enn einn háttinn. Stundum er prósentan þægilegri, stundum er þessi hérna þægilegri. Og þetta fer svolítið eftir því hvað við erum að skoða. Stundum notum við ratio, hlutfallstölu, stundum notum við proportion eða hlutfall og þá breytt í prósentu. Við verðum að vita hvort við séum að reikna hlutfallstölu eða hlutfall. Og helsti munurinn er með hverju við deilum. Við erum að deila með heildinni hér. Hérna erum við að deila með fjölda í öðrum hóp og við ráðum því hvort við setjum það svona eða svona. Formúlan er almennt formúla 2-3 plus 26 er sett sem fram svona. Ég talaði um áðan að það skiptir ekki máli hvort að þetta er bara tvær ólíka tölu fyrir karl og konur. Þannig við, ef við hefðum valið það að konu væri númer 1 en karl og númer 2, þá hefði dæmið lítið svona. Þannig að ég svissaði frekar þessu hérna, það má, þá ertu bara að segja, við viljum að skoða þetta út frá fjölda kvenna miða við pet hver karl í þessu. Þá erum við búin að afgreiða ratio eða hlutfallstölu. Næst á dagskrá, við erum blaðsíðu 27, er svo kallað tíðni. Tíðnitölur eða rates þá við erum að tala um sko eins og dánartíðni, fæðingartíðni, við erum að tala um afbrotatíðni, útskriftatíðni, við getum verið með það sem við erum með atburði og við deilum með heildarfjölda. Þeir eru núri heildarfjöldi þeirra sem geta orðið fyrir atburðin eða já. Við skulum taka dæmi. Svo á ensku crude death rate það er jafnt og number of deaths. Það var það fjöldi andláta í tilteknum
á tiltekinni þjóðu eða samfélagi deilt með total population. Og við þurfum að passa það að þessi total population passi við number of deaths. Þetta er deaths eða dauðfall er atburður sem að hver einstaklingur í samfélaginu getur orðið fyrir því að deyja. En þegar við erum að tala tíðni þá erum við að tala atburði deilt með heildarfjölda þeirra sem geta orðið fyrir atburðinu eða upplifun. Í tilteknu samfélagi þá eru 100 dauðsföll tiltekið ár. Fjöldi íbúa í þessu samfélagi eru 7000. Það er mjög algengt að með svona tíðnitölur reit þá erum við þá margföldum við með einhverju tölu sem 100.000 milljón einhverju háru tölu sem veldi á 10 100 eða 1000 eða 10.000 eða 100.000 eða milljón eða milljarð valið á slíkri tölu fer eftir því hvers konar tíðni við erum að tala um og við sjáum það oft þegar við erum að skoða hérna, eða lesa okkur til um efni að það hefur skapast ákveðin venja í umfjöllun um eins og til dæmis um krútað death rate, þá hefur skapast að venja að margfalda með 1000 og þá fáum við út ég er á blaðsöðu 27 við fáum hérna út að 100 deilt með 7000 eru 0,01429 við margföldum það með 1000 og fáum 14,29 þá getum við sagt það er 14,29 andlát á hverja 1000 íbúa. Þarna sjáum við hvernig við túlkum fjöllum um töluna með tilvísin í þá tölu sem við margföldum. Það eru 14,29 andlát á hverju ári á hverja 1000 íbúa í þessu samfélagi. Tíðni bílaþjófnaða er dæmi sem er neðist á blaðsíðu 27. Og í þessu dæmi þá eru 120 bílum stolið á hverja 237.000 manna í 237.000 manna samfélagi. Og við notum punkt til að aðgreina þúsundin. Þetta eru 237.000. Það hjálpar okkur að lesa stóra tölur að setja punkt. Ameríkanar og bókarhöfundur notar kommu til að aðgreina 1000. Þannig að passa okkur svolítið á þess að því að forritin þau fylgja oft amerísku leiðinni en í skriflegum texta þá verðum við að halda okkur við það sem að tíðkast í íslensku samfélagi annars er hætta á miskilningi. Hér í þessu tilfelli þegar við erum með svona mjög, við erum með lága tölu miðað við heildarfjöldan, við erum bara með 120 þjófnaði á bílum á hverja 237.000 íbúa, auðvitað hefði hver íbúi geta stólið tveimur bílum, hann að við hefðum geta fengið þetta sko vel hærra heldur en íbúifjöldin en svo er nú ekki, þannig að við erum með tiltrúlega fátíðan atburð með að við til dæmis andlátin, þá tíðkast oft að margfalda með annari tölu, margfaldið með 100
þúsund og við sjáum rétt bráðum af hverju. Ef við segjum 120 deilt með 237 þá er það í aftur 0,00 og 1,0 við bót 5,063 sinnum 100,000. Þegar við erum að fjalla en tíðnitölur og við erum með svona tiltölulega fátíða atburði með mannfjölda fjölda hérna við erum að fjölda atburða deilt með heildarfjölda þá verður oft mörg 0 hægra megin við komin hérna þannig að það er tíðninu 0,000,5063 þegar 0 er það fleiri jafnvel þá getum við verið mjög auðvelt að mislesa 0-in gleyma einu 0-i, bæta einu 0-i og það er mjög erfitt að tala svona lágar tölur en ef við með því að margfalda með 100,000 þá segjum við það eru 50,63 hérna, bílum stólið á hverja 100,000 íbúa í þessari borga þessu landi hvaða hérna, heildar mannfjöldi þetta nú er það auðveldar okkur að tala tíðnina með því að tala á hverja 100,000 íbúa við erum með atburði deilt með heildarfjöldi það er reynds þannig ég legg áherslu á það að þið viti muninn á proportion ratio og rate þetta eru allt mismunandi hugtök sem er mjög svipuð að þið verum að taka einhverja töl og deila með einhverja annari og stundum margföldu svo aftur með 1,000, 200,000 miljónu eitthvað slíku til þess að auðvelda okkur umfjöllin um tíðina hér sjáum við við markvöldum 100,000 þá þegar við segjum frá niðurstöðinni 50,63 bílum stólið af hverja 100,000 íbú þá verðum við að setja það inn í setningum punktur næsta hugtak er það sem að ensku kallast percent change og við erum að tala breytingu þá er þetta oft breytingi við tíma ef við skoðum bara ég fjalla með þessum hlutfallslega aukningu mælt í á prósentustigi prósenta og hlutfall eru nátengd percent change F2 minus F1 deilt með F1-um og að við verðum að tala prósentu þá tölum við með markvöldum 100 sjálfsagt er betra að tala um prósentubreytingu en á prófi og slíkt þá mun ég hafa ensku upptekin annars vega F1 hérna er first score eða fyrsta mæling það getur verið fjöldi eða eitthvað gildi það getur verið prósent það getur verið tíðni það getur verið ýmsa tölur F2 er seinna score eða seinna mæling seinni fjöldi seinna gildi eitthvað ef við tökum dánatíðni 1995 svo ég haldi mig við dæmið að blási 28 er 16 líklega á hverja 1000 íbúa það er F1 árið 2005 er dánatíðnin árið 24 það er F2 hversu mikil er hlutfallsleg aukning á dánatíðni frá árið 1995 til 2005 við þurfum að huga því þegar við setjum upp svona dæmi að við þurfum að vita hvað er fyrsta mæling
F1 þurfum að greina það þann til þetta auðvelt að greina það í kennslubókinni en þegar við erum að vinna með einhverja tölur sem við fáum stæðar annars staðar frá þá þurfum við alltaf bara við þurfum bara merkjum tölun F1 er 16 þá setjum við bara upp formúluna það við vita við erum alltaf að breytum margfaldum 100 við deilum með F1 16 við drögum F1 frá 16 hvað F2 hérna? Jú, það dánartíðin í á seinna árum 2005 setjum það hérna inn 24 24 mínus 16 eru 8 deilt með 16 sinnum 100 það jafnt og 50% þannig að það 50% aukning í dánartíðinni frá 1995 til 2005 þetta ekki bara prósenta eins og vorum að reikna áðan karla sem hlutfalla held heldur þetta 50% aukning þetta aukning mælt í prósentum tökum annað dæmi segjum að árið 1980 einhver hafi keypt íbúð á 45 milljónir árið 1990 seldan sömu íbúð á 82 milljónir hver prósentu hækkun hver prósentu hækkun á þessari íbúð yfir þannig tíma við þurfum að byrja því að greina hvað F1 í þessu við setjum bara þetta F1 er hérna F1 það fyrri mæling F2 seinni mæling setjum þetta upp við erum mínus hérna og við deilum einhverju ég ætla að setja hérna lítið strik F1 er dregið frá F2 og það deilt með F1 þannig að við F1 er 45 deilt með 45 líka og F2 er það sem verður breyttist í þessar æfingar að merkja mælingarnar og setja inn í formúluna er mjög mikilvægt, það er svo augljóst að sjá þetta þegar þetta er sett upp í bókinni næsta blaðsíðu 28 þá er bara merkt sérstaklega 1995 F1 er í aftur 16 en þegar við fáum tölurnar í hendunar þá eru þessar merkingar ekki í stað þá þurfum við að vita hvað er fyrri mælingin hvað er seinni mælingin og þá þurfum við bara að lesa textan við sjáum það með lestrinum hvað kemur undan, hvað kemur eftir það er bara einföld greining 82 er F2 er 82 það vill þannig til að prósentu aukning er 82,22% þannig að íbúðin hækkaði 82,2% á þessum 10 árum það er aldrei tilvílun að þetta hérna 82 er svona líkt það hefði sjálfsagt ekki gerst ef ég hefði verið búin að semja þetta dæmi þá hefði valið eitthvað annað grunnhugmyndin er svo að við sjáum það er eitt viðbót sem við þurfum að huga þegar við fáum niðurstöð út í dæmi skoðum það og kíkjum á það getur þetta passað íbúðun hækkar úr 45 milljónum og svona langt að því að tvöfaldast ef hún hefði tvöfaldast þá var það 90 milljónir og við sjáum að sko ef það hefði verið 90 milljónir þá hefði verið 100% hækkun þetta er 82% þetta er svona virðist verið ganga ef þetta hefði verið 2% hækkun ef að svarið okkar hefði verið 2% hækkun
þá myndum við sjá betur, það allt og lítil hækkun með þessar háu tölur hérna og þá það vísbend þá ættum við að geta séð hvort það sé vitlust þannig að ekki, bara almennt bæði prófi og almennt í lífinu ekki bara reikna og taka svarinu sem bara gefnu það sér rétt reynum að spá aðeins í það getur verið að þetta passar þetta með þessar tölur og svona æfingar að skoða hversu mikið þetta er svona hér um bil tvöföldin og verði þessar íbúðar það er mjög gott vegna að við getum öll gert mistök og við gerum öll mistök í útreikningum og öðru þannig að þá þurfum við að líka finna leiðir til þess að finna þessi mistök þetta reynum við að minnka líkunar á að það gerist en svo reynum við líka að finna leiði til þess að finna mistökin sem við höfum mögulega gert og það kostur sko, sumir reikna kannski allt tvisvar en aðrir kannski segja að ég reikna bara aftur ef mér finnst þetta mjög skrítið já, við erum búin að fjalla núna um hlutföll hlutfallstölur tíðni og aukningu í prósentum eða hlutfallslega breytingu það að nota einu orða á þetta í tímanum þá ætlum við að æfa okkur á mörgum dæmum og þá þurfum við líka ekki bara þurfum við að reikna heldur allir að sýna ykkur dæmi og þurfum að greina hvað er verið að gera þetta, erum við að mæla prósentu erum við að mæla hlutfall, erum við að mæla hlutfallstölu eða erum við að mæla tíðni ég mun í prófinu ekki bara prófa hvort þið geti beitt þessum formúlum og fengið út réttar tölur heldur mun ég líka setja upp dæmi á prófi þar sem ég mæli skilning og þá gæti ég til dæmis verið með eitthvað dæmi sem væri eitthvað að þá leið að hérna félagsráðgjafi í starfi sínu tekur eftir því að skráa niður fjölda karla og fjölda kvenna sem koma og biðja ráðgjöf á ákveðnum tíma voru 252 karlar og þá voru 370 konur félagsráðgjafinn hefur áhuga á kynjaskiptingunni og reikna því svo tveir 70 0,68 1 og þá geti ég spurt hvað er félagsráðgjafinn að reikna a tíðni b hlutfallstölu hlutfall d prósentu c aukningu karla í prósentum eða einhvers konar percent change fjölda þarna er formúlan ekki gefin en ég sýni hvað er verið að reikna og ég geti að vera með sömu uppsetningu hérna og sömu svarmöguleika og spurt allt eins 0,681 sinnum 100
252 nú er komin út fyrir karlar jafnt á 252 konur jafnt á 370 252 til með 370 og markaðu með 100 og fer út 68,1 hvað er félagsráðgjafinn að reikna þarna ég gef ekki formúlunar því að hafi formúlunar bókinni en þið þurfum að greina hvaða hvað er viðkomandi að reikna það vantar hérna efst farið út fyrir blaðið set hérna að það er tíðni það fullertið með þegar ég fekk þetta spjald að það kemur nákvæmlega sama á blaðið og á skjáin en ég þarf að það ekki alveg fullkomið samræmi þannig að ég þarf að tilenga mér hérna aðeins skýrari skrift og það kemur þetta væri dæmi um spurningu þar sem að ég myndi vera að spyrja skilning ykkar á þessum hugtökum, tíðni, fjölda prósentu, hlutfalli, hlutfallstölu og svo framvegis þetta hérna D þetta hérna ára E F það hefur stafróðið fór alveg til fjandas og hjá mér átti að vera tíðni að það var efst